is the station with the latest state-of-the-art broadcast equipment mula sa mga tao at kumpanyang nagsimula ng FM broadcasting sa Pilipinas. Now they are back to make broadcast history once again. Broadcasting live from the heart of Catbalogan City, heart of the city. This is MS FM. Oras sa Pilipinas, 7 minutos na nakalabayan na laoda. Otro, maupay nga kulo pa aton niya tanan, Agosto 2022 nga na adi nagkakaurusan na lawatita hinin madagaang, di ba Ma'am Leia, madagaang nga Sabado iyan ang kakurulpon kundi dinhinin naton programa maglilipay kita ngan magkakamayada kita in pag-entertain, pag-inspire, pag-encourage ngan pag-istorya, pagsiday hanaton mga bahandi, hanaton mga musika, hanaton mga atong ginhahangad ang katamisan na aton mga pulong. Ngayon maaram kita yan nga bulan na nagsasalinurong kita sinisay nga bulan hanaton puplunganon. Sanglit ini na akong pagsaring nga iyo, maupay nga kulop, otro, maupay nga Sabado nga kulop, nga na kalmala kita, o kila kita di na atong panimalay, ano ito paggawas, kapapaso manggod, sanglit basi kita baga ma-relax. Tatagan tala na ikamuhin mga maton mga musika, mga siday, mga istorya, agod naton tagamtaman ang katamis bisan kung mapasok. May da naton makukuha nga baga aradman o inspirasyon din ini naton programa. 105.3 MSFM mga huringan na ropoy. Sanglit nagpapasalamat ako otro sa rin ko pa anaton na station manager Sir Johnny Bogart Filamor nga amon nag-aghat nga magkamayaden so ganini nga programa nga nakaupod liwat hi Mama Raquel Cabyon sa naton traffic station manager nga kaupod ka diya technical nga side hi Engineer Mike Montabon nga amon magahatag hin kusog ug dugang nga pagpatamis sa naton mababati dida iyo hain neyo di ba. Sanglit tayo kita pagalang tutok, like, follow hanaton DYMS 1044 and 105.3 MSFM FB page sa live kita yan nga na saring ko pa last week bagwaray kita makalanat hanon oras kundi itatagan naton doon nga kada Sabado hikamu an amon inspirasyon nini saring ko pa ni Sir Johnny kamabaysay. Sanglit yan ang akulop, ang aton mga musika, gimpili naton ini para iyo. May kadaan, may burubago, may da mga kompositor nga kilala niyo, may da man mga kompositor nga baga aton na ginihingyap la naton ano nga makilala kundi na rin naton kilala na babati la naton ang era mangaran. Apag tikang hini naton programa 105.3 MSFM kaupod niyo Kuya Hermie Mick Sanchez. Adian ato no sa nga musika, pangabri, nga magsiserbilo at ining pangabri nga pag-ampo naton. Ginkomposo ini no sa nga makabit nga kompositor at akloban no, Sir Melvin Corpin, nga iyahatag ko iyo, ini nga iya kanta, usa nga pag-ampo, usa nga pag-aghata aton. Kinahalad ko, kinbabayan ko
ikaw pagsimbahon, ngaran mo dayabon, ngantakos halaran hangkalag ug dughan ko, kinaawit ko, ginbabayaw ko para haimo. Ayun, yung kamatamisad do nga aton pangabri nga sunata nga ang gintatagan naton doon at doon naton mga kasangkayan nga pagtitikang kuntahan na aton mga programa, mas maurupay gyapon nga may daguti ay nga pagampo ang naton diniging combine ta na lang may daging tuhog naton ano sa nga kanta nga pagampo nga at the same time usahiya nga makalilipay nga matamis nga musika kay waray-waray aging komposohan naton sa nga makarit nga kompositor din ni Rio Notso Sir Melvin Corpin ganing kay adto na Manggodia nga pinaagihan to ano ini nga kulop nasa ring kita mo pa nga kulop naton mga kasangkayan agid daw Agosto 20 patron niya yan na San Joaquin San Ana Barangay Ginsorongan Katbalogan City nga nasa ring kita mo pa nga piyesta naton mga kasangkayan dida labi na akong sangkay Bradsel nga ni Liling nga sugad man ang mga kaupod ni Reggie Dida nga maggraduar pala St. Mary's College sa Katbalogan accounting ayon na mga Panginoon patron inin pagsilibrar pagpasalamat nga na saring ko pa mo pailiwat nga kulupan nato makasangkayan na Ma'am Anton Madi namamati ni Perbi ini na congrats Ma'am Anton hain ka naliwat yan na-assign di Hadip Eda ngan sugan man na nato makasangkayan Ma'am Leia ayun Perbi gudlay ni Mare Questin Sinay Ibani Hijomar nga na naton Sir Mike Lavindia ngan kanina Edgar ini na kamakalilipay kay kadagamo natong kasangkayan nga naghihingyap mga bati niya magtamis og mga kadaan nga aton mga musika gandi nila niyo itong mga babatihan 105.3 MSFM kaupod niyo Kuya Hermie Mick Sanchez mga huring na ropoy igatag ko ayo sa nga kadaan ginpa sikat inihan mabuhay singers nga na ang naghatag inin musika adto mga Silos Brothers ini na usa nga matamis pamation nga aton musika para iyo nga tanan. Ayo